Саламатсыздар ма, достор? Лайк басаңыз, мынандай заманауи банкоматтардан ішіне ақша салуға болады. Иә, барлық банкомат емес, бірақ қазіргі жаңадан шығып отқан банкоматтан бәрінен ақша салуға болады. Так, міне, алып келеміз, мында саламыз. Банкомат салып керек емес уже, мында бай ақша. Салмаңыздар, үйреніп кетіңіздер, мынаған тигізіп. Так, пин-код жазамыз. Міне, внести наличные деген бар. Так, міне, ақшаны 100 банкноттан артық салуға болмайды, конверт салуға болмайды, скрипт болмау керек, монета салуға болмайды, тиын. Қайтарып көрмесе дұрыс болушы еді. Тиын салуға болмайды. Так, подтвердить басамыз, айтпақшы. Бір жақсысы қорқып отырсың да, андай. Бір жақсысы жақсы екен. Так. Не принято дейді. Ровно андай тізіп салу керек. Қазір. Добавить купюру дейсіздер. Егер қабылдамаса, немесе отменить етуге болады. Добавить дейм. Так. Міне, бәрі ровно. Так. Подтвердить басам. Міне 2000 теңге дейді, подтвердить, тағы да қосымша салуға болады, отменить етуге болады, қайтып алғыңыз келсе. Болды, чек береді. Чек, чек, білмеймін чек. Біліп жүреңге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Чек кетіп қалды, лайк басыңыздар, өтініш.